Tenente Jenerál Falur Rate Laek atualiza preparasaun ba aniversáriu FALINTIL nian ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Iha tinan ida-ne'e serimónia sei hala'o iha postu Matebian iha munisípiu Baucau. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza kona-ba preparasaun ba komemorasaun aniversáriu ezisténsia FALINTIL ba dala 51. Tenente Jenerál Falur Rate Laek konfirma selebrasaun tinan ne'e kobre dimensaun rua, hanesan dimensaun esterna, hala'o iha foho Matebian, no dimensaun interna nian, sei hala'o fali iha Loihunu, Viqueque. Ha'u mai enkontru para halo briefing ba be últimu be saida, últimu be preparativus be serimónia 20 de agosto iha Matebian nian. Ao mesmo tempo, ha'u mós mai para hanesan informa kona-ba prosesu tranzisaun ne'ebé ha'u hala'o hela, la'o hela iha instituisaun F-FDTL, ou depois, ou mós kontinuasaun be prosesu sira be iha Matebian nian ne'e, ita sei halo iha fronteira, rejiaun fronteira, ne'e dentro ámbitu de rekonsiliasaun nasionál, dimensaun esterna ou interna. Ne'ebé iha dimensaun esterna ne'e interna nian mak ita halo iha Matebian, ita sei halo iha fronteira Ramelau, ida be esterna mak ita sei halo iha Manuboe, Loihunu ne'ebá. Ne'ebé ha'u husu apoiu tomak, apoiu tomak no totál husi Komandu Primeiru-Ministru, nu'udar Komandante-em-Xefe, nu'udar harii nasaun ida-ne'e, ida-ne'e be istória-na'in, ne'ebé envolve sira-nia, ou prezidente nia apoiu, sira tenke ser reforsa nia apoiu 100% para halo iha faze de tranzisaun ne'ebé ami halo hela ba jerasaun sira tuirmai. Turizmu istóriku no monumentu Manuboe, Loihunu nu'udar fatin turizmu istóriku gerrilla nian, atividade sira-ne'e serve mós ba prosesu rekonsiliasaun nasionál no fó omenajen ba luta naruk FALINTIL nian. Iha enkontru ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós husu apoiu tomak husi Primeiru-Ministru ba prosesu tranzisaun iha F-FDTL atu bele kontinua hadi'a no hametin instituisaun defeza ne'e. Ekipa kobertura, GMN.